Tsis ua hauj lwm no, mus koob tib os. Ntawm no yog tus tub hlob khi tes na, tus tub hlob los khi niam tes. Siab, Siab, mus hais nyab los khi ib txoj hlua rau koj niam. Mus hais nyab los khi ib txoj hlua rau koj niam. Ntag los hais peb khi ntag los. Txawj li cas hais li ntawd, muaj cas muaj tsis muaj cas. Cov mob no ces peb ua tau ib lub tus na. Ib yam peb nyob tus leem no na, tus twg raug ces peb tso rau hauv ces peb muab tshuaj ci rau hauv ces tua kom tshawb kom cov mob lub cev tawm kom tas. Tshuav dab neeg tus txiv khi tus niam tes. Hais kom nrov nrog txiv Nyiaj Vaj, hais kom nrov nrog. Hais kom nrov nrog. Tsis hais kom zoo kiag. Yog twg tsis txawj no xyaum kuv hais. Koj txiv, kuv khi koj los nrog Nyiaj Vaj neb ua txwj ua nkawm nawb. Hnub no koj tseem raug ntshai los, Nyiaj Vaj cem cem koj los hnub no vim koj muaj neb tus ntxhais tau xiam na, ces neb thiaj tau muaj ib ob lo lus no xwb. Tus txiv tus ntxhais ntsis, tab hnub no peb tus yuav txiv nawb. Koj khi Nyiaj Vaj neb los ua txwj ua nkawm, ua siab loj hnub no nyob ntxhais tsis taug los tshuav cov me tub. Ua yam kuv hais Nyiaj Vaj yeej zoo siab no, kuv koj mas yeej tsis noj pom dej dag siab nqhis ces yeej zoo no. Txhob tu siab na, kuv twb tau cem koj thiab los ntau ntau qhov. Nej cov nyab ua tau tsis yog kuv thiaj tau cem, yog kuv yeej tsis cem hais no na. Ces zoo siab hlo rov qab los lawm mog. Siab lauj, tam sim hnub no tam sim kuv ua tij ntawm kuv ua txiv neej txiv yaig, tam sim hnub no kuv ua nim no nqa cuaj txog pov tooj yim txog pov hlau, cuaj txog sawv nyiaj yim txog sawv kub na. Tam sim kuv tuaj khi kuv niam ntxawm no na, tam sim kuv khi rov los nrog niam, khi rov los nrog txiv ntag. Khi tam sim rov los nrog kwv, khi rov los nrog tij, khi rov los nrog tij no no nkawm ntag tam sim. Tseev kom ob tauj no mus na, tam sim tsis txhob sawv na, raws tub tuag qab tsis txhob mus, raws tub tuag li na cuaj txoj kab mus tsis tau yim txoj kev mus tsis nyog na, rov qab los luag hais tias cuaj phav puj hnav tsis tas yim txhais phav muag hnav tsis txhua, cuaj txhais qab noj tsis tas yim txhais loo noj tsis txhua na lauj. Rov qab los tau txwj tau nkawm los tau tub tau kiv los tau tus nyab na los nyob los txwj los ib txhais txwj tau pw ntag. Siab tsis muaj mob npaum tsis muaj los nyob ncuab nrig dej, siab nrig dej ncuab nrig zoov na, tsis muaj mob npaum tsis muaj li ntag.